Erfitt. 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 Hlusta. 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 Leita. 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 Porca. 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 Picha. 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 Skíað. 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 Viðskipti. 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 Dýrst. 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 Skýrsla. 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 Vísindi. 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 Erfitt. Erfitt. Hlusta. Hlusta. Leita. Leita. Borga. Borga. Byggja. Byggja. Skýjað. Skýjað. Viðskipti. Viðskipti. Dýrst. Dýrst. Skýrsla. Skýrsla. Vísindi. Vísindi. Láta. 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 Klúpurinn. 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 Kort. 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 Skilaboð. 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 Skilaboð.
Hrískrjón. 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 Stað. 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 Gult. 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 Klassískur. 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 Herra. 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 Halda. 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 Láta. Láta. Klúpurinn. Klúpurinn. Kort. Kort. Skilaboð. Skilaboð. Hrískrjón. Hrískrjón. Stað. Stað. Gult. Gult. Klassískur. Klassískur. Herra. Herra. Halda. Halda. Bekknum. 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 Heyra. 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 Staða. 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 Máltíð. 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 Skoðun. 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 Sjón. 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 Umönnun. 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 Vegur. Vegur. Vegur.
Vegur. Uppgötva. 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 Miða. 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 Bekknum. Bekknum. Heyra. Heyra. Staða. Staða. Máltíð. Máltíð. Skoðun. Skoðun. Sóun. Sóun. Umönnun. Umönnun. Vegur. Vegur. Uppgötva. Uppgötva. Miða. Miða. Klippingu. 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 Saman. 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 Ennþá. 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 Efni. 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 Einmana. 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 Kjóll. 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 Betla. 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 Markaður. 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 Æðislegt. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Klippingu. Klippingu. Saman. Saman. Ennþá. Ennþá.
Efni. Efni. Einmana. Einmana. Kjóll. Kjóll. Betla. Betla. Markaður. Markaður. Æðislegt. Æðislegt. Vegna þess að. Vegna þess að. Erlendum. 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 Gleyma. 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 Halló. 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 Fast. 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 Lif. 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 Skoðunarferðir. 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 Nýtt. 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 Hala. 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 Áfall. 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 Minnisblaði. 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 Erlendum. Erlendum. Gleyma. Gleyma. Halló. Halló. Fast. Fast. Lif. Lif. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Nýtt. Nýtt. Hala. Hala. Áfall. Áfall. Minnisblaði. Minnisblaði. Munur.
Munur. Munur. Munur. Réttgirningur. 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 Lögfræðingur. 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 Hlátur. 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 Passa. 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 Við. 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 Þurrt. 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 Velkomin. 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 Fæða. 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 Dreki. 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 Munur. Munur. Réttgirningur. Réttgirningur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hlátur. Hlátur. Passa. Passa. Við. Við. Þurrt. Þurrt. Velkomin. Velkomin. Fæða. Fæða. Dreki. Dreki. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Gott. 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 Próf. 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 Endurvinna. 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 Endurvinna.
Drottning. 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 Bjóða. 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 Veggspjald. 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 Sólríka. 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 Virðast. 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 Vera. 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 Á meðan. Á meðan. Gott. Gott. Próf. Próf. Endurvinna. Endurvinna. Drottning. Drottning. Bjóða. Bjóða. Veggspjald. Veggspjald. Sólríka. Sólríka. Virðast. Virðast. Vera. Vera. Lillý. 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 Grípa. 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 Engin. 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 Mistakast. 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 Hilsa. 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 Vísindamaður. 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 Fortíð. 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 Lifun. Lifun. Lifun.
Leven. Kynna. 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 Krakki. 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 Lillý. Lillý. Grípa. Grípa. Engin. Engin. Mistakast. Mistakast. Heilsa. Heilsa. Vísindamaður. Vísindamaður. Fortíð. Fortíð. Lifun. Lifun. Kynna. Kynna. Krakki. Krakki. Internetið. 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 Leiðtogi. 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 Skaða. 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 Hringur. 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 Sjampó. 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 Flugdreka. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Hiti. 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 Framan. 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 Öryggi. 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 Internetið. Internetið. Leiðtogi. Leiðtogi. Skaða. Skaða.
Hringur. Hringur. Sjampó. Sjampó. Flugdreka. Flugdreka. Í burtu. Í burtu. Hiti. Hiti. Framan. Framan. Öryggi. Öryggi. Ferðast. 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 Setja. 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 Fara. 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 Skrifstofa. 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 Hvernig? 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 Atburður. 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 Verkfræðingur. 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 Smáralind. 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 Forritari. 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 Fjarverandi. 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 Ferðast. Ferðast. Setja. Setja. Fara. Fara. Skrifstofa. Skrifstofa. Hvernig? Hvernig? Atburður. Atburður. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Smáralind. Smáralind. Forritari. Forritari. Fjarverandi. Fjarverandi. Tapa.
Tapa. Tapa. Tapa. Meðan. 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 Banka. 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 Fættur. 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 Hressa. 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 Leikstjóri. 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 Rannsók. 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 Annar. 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 Kona. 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 Heppni. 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 Tapa. Tapa. Meðan. Meðan. Banka. Banka. Fættur. Fættur. Hressa. Hressa. Leikstjóri. Leikstjóri. Rannsók. Rannsók. Annar. Annar. Kona. Kona. Heppni. Heppni. Frí. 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 Kaka. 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 Gott. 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 Hugrakkur. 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 Hugrakkur.
Eldur. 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 Prósent. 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 Brenna. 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 I. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Framundan. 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 Frí. Frí. Kaka. Kaka. Gott. Gott. Hugrekkur. Hugrekkur. Eldur. Eldur. Prósent. Prósent. Brenna. Brenna. Í. Í. Fara framhjá. Fara framhjá. Framundan. Framundan. Einfalt. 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 Tannlæknir. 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 Bardagamaður. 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 Eyja. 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 Para. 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 Snovi. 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 Solskin. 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 Fyrir. Fyrir. Fyrir.
Fyrir. Ótrúlegt. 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 Ökutæki. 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 Einfalt. Einfalt. Tannlæknir. Tannlæknir. Bardagamaður. Bardagamaður. Eyja. Eyja. Bara. Bara. Snofi. Snofi. Sólskin. Sólskin. Fyrir. Fyrir. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ökutæki. Ökutæki. Þjónusta. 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 Hlýða. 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 Staður. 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 Hrista. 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 Framtíð. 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 Leika. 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 Peninga. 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 Án. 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 Ráðlerkja. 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 Flytja. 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 Þjónusta. Þjónusta. Hlýða. Hlýða. Staður. Staður.
Hrista. Hrista. Framtíð. Framtíð. Leika. Leika. Peninga. Peninga. Án. Án. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Flytja. Flytja. Virðingu. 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 Nótt. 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 Sifjaður. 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 Rúta. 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 Hægur. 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 Skál. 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 Era. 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 Lexia. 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 Ódýr. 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 Senda. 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 Virðingu. Virðingu. Nótt. Nótt. Sifjaður. Sifjaður. Rúta. Rúta. Hægur. Hægur. Skál. Skál. Era. Era. Lexia. Lexia. Ódýr. Ódýr. Senda. Senda. Spurning.
Spurning. Spurning. Spurning. Kalt. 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 Benda. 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 Björt. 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 Fljótur. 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 Veður. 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 Hundur. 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 Þú. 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 Drykkur. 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 Merki. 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 Spurning. Spurning. Kalt. Kalt. Benda. Benda. Björt. Björt. Fljótur. Fljótur. Veður. Veður. Hundur. Hundur. Þú. Þú. Drykkur. Drykkur. Merki. Merki. Hermaður. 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 Neitt. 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 Stundum. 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 Berg.
Ita. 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 Allir. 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 Vinnur. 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 Upplýsingar. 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 Borg. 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 Frá. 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 Hermaður. Hermaður. Neitt. Neitt. Stundum. Stundum. Ita. Ita. Allir. Allir. Vinnur. Vinnur. Upplýsingar. Upplýsingar. Borg. Borg. Frá. Frá. Bróðir. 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 Virkni. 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 Breyting. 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 Miði. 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 Duglegir. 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 Snjókarl. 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 Leyndarmál. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp.
Finna upp. Stór. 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 Forseti. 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 Bróðir. Bróðir. Virkni. Virkni. Breyting. Breyting. Miði. Miði. Duglegir. Duglegir. Snjókarl. Snjókarl. Leyndarmál. Leyndarmál. Finna upp. Finna upp. Stór. Stór. Forseti. Forseti. Leið. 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 Leikari. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Sapp. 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 Vekkur. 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 Ástæða. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ásamt. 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 Niður. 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 Finnst. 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 Leið. Leið. Leikari. Leikari. Í kvöld. Í kvöld.
Sapp. Sapp. Vekkur. Vekkur. Ástæða. Ástæða. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ásamt. Ásamt. Niður. Niður. Finnst. Finnst. Clark. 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 After. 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 Sjá. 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 Skordýr. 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 Veltu. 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 Hvítur. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Asia. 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 Móðir. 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 Heilbrigt. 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 Clark. Clark. Aftur. Aftur. Sjá. Sjá. Skordýr. Skordýr. Veltu. Veltu. Hvítur. Hvítur. Slaka á. Slaka á. Asia. Asia. Móðir. Móðir. Heilbrigt. Heilbrigt. Staðreynd.
Staðreynd. Staðreynd. Staðreynd. Ökumaður. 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 Töflu. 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 Himinn. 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 Eðli. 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 Fljóta. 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 Muna. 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 Kalkútt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Koma. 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 Staðreynd. Staðreynd. Ökumaður. Ökumaður. Töflu. Töflu. Himinn. Himinn. Eðli. Eðli. Fljóta. Fljóta. Muna. Muna. Kalkútt. Kalkútt. Nú þegar. Nú þegar. Koma. Koma. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Selja. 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 Snjór. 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 Ljós. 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 Ljós.
Síðan. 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 Trópi. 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 Líka. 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 Umferð. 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 Tannpína. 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 Þrettán. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Selja. Selja. Snjór. Snjór. Ljós. Ljós. Síðan. Síðan. Dropi. Dropi. Líka. Líka. Umferð. Umferð. Tannpína. Tannpína. Þrettán. Þrettán. Hafa. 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 Vinstri. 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 Gráta. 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 Til. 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 Lána. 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 Fötu. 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 Vista. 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 Rafræn. Rafræn. Rafræn.
Rafræn. Banani. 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 Kvísla. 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 Hava. Hava. Vinstri. Vinstri. Gráta. Gráta. Til. Til. Lána. Lána. Fötu. Fötu. Vista. Vista. Rafræn. Rafræn. Banani. Banani. Kvísla. Kvísla. Yndislegt. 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 Ljóð. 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 Verslun. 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 Myrkur. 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 Fein. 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 Postkort. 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 Kallkyns. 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 Vinna. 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 Píanóleikari. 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 Náttúran. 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 Yndislegt. Yndislegt. Ljóð. Ljóð. Verslun. Verslun.
Myrkur. Myrkur. Fein. Fein. Postkort. Postkort. Kallkyns. Kallkyns. Vinna. Vinna. Píanuleikari. Píanuleikari. Náttúran. Náttúran. Alvöru. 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 Skæri. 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 Smellur. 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 Vara. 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 Hækkaði. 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 Eiga. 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 Kirkja. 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 Stoltur. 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 Hoppa. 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 Sérstakt. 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 Alvöru. Alvöru. Skæri. Skæri. Smellur. Smellur. Vara. Vara. Hækkaði. Hækkaði. Eiga. Eiga. Kirkja. Kirkja. Stoltur. Stoltur. Hoppa. Hoppa. Sérstakt. Sérstakt. Umhverfi.
Umhverfi. Umhverfi. Umhverfi. Tré. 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 Búðareigandi. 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 Hérna. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Trúa. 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 Ná. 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 Fela. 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 Heiðarlegur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Umhverfi. Umhverfi. Tré. Tré. Búðareigandi. Búðareigandi. Hérna. Hérna. Draga frá. Draga frá. Trúa. Trúa. Ná. Ná. Fela. Fela. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Benda til. Benda til. Gerast. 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 Hlið. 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 Vinsæll. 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 Flugvél. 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 Flugvél.
Jörð. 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 Menga. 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 Hitastig. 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 Góður. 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 Sína. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Gerast. Gerast. Hlið. Hlið. Vinsæll. Vinsæll. Flugvél. Flugvél. Jörð. Jörð. Menga. Menga. Hitastig. Hitastig. Góður. Góður. Sína. Sína. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Tengja. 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 Lau. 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 Ungfrú. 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 Vægt. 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 Þóku. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Uppáhalds. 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 Skíði. Skíði. Skíði.
Skíði. Hratt. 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 Veiði. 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 Tengja. Tengja. Lá. Lá. Ungfrú. Ungfrú. Vægt. Vægt. Þóku. Þóku. Í gegnum. Í gegnum. Uppáhalds. Uppáhalds. Skíði. Skíði. Hratt. Hratt. Veiði. Veiði. Engill. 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 Heppin. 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 Póstur. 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 Teiknimynd. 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 Planta. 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 Först. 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 Röð. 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 Bardagi. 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 Hunang. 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 Tígristýr. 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 Engill. Engill. Heppin. Heppin. Póstur. Póstur.
Teiknimynd. Teiknimynd. Planta. Planta. Först. Först. Röð. Röð. Bardagi. Bardagi. Hunang. Hunang. Tígristýr. Tígristýr. Mikilvægt. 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 Athuga. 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 Stærð. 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 Hlaupandi. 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 Bolti. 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 Blokk. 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 Hreinsa. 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 Ríkur. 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 Kasta. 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 Rigningarlegt. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Athuga. Athuga. Stærð. Stærð. Hlaupandi. Hlaupandi. Bolti. Bolti. Blokk. Blokk. Hreinsa. Hreinsa. Ríkur. Ríkur. Kasta. Kasta. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sjónauki. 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 Hringrás. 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 Plast. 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 Borð. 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 Pólu. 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 Leikfang. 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 Húsbóndi. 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 Verða. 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 Úti. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sjónauki. Sjónauki. Hringrás. Hringrás. Plast. Plast. Borð. Borð. Pólu. Pólu. Leikfang. Leikfang. Húsbóndi. Húsbóndi. Verða. Verða. Úti. Úti. Hálsi. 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 Fótur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sterkur. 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 Sterkur.
Upp. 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 Klárt. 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 Safna. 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 Stemma. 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 Venjulega. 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 Vondur. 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 Hálsi. Hálsi. Fótur. Fótur. Hér að framan. Hér að framan. Sterkur. Sterkur. Upp. Upp. Klárt. Klárt. Safna. Safna. Stemma. Stemma. Venjulega. Venjulega. Vondur. Vondur. Samskipti. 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 Hált. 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 Sápu. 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 Mjúkt. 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 Reykur. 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 Hætt. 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 Fáir. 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 Heil. Heil. Heil.
Heil. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Sammála. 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 Samskipti. Samskipti. Hált. Hált. Sápu. Sápu. Mjúkt. Mjúkt. Reykur. Reykur. Hætt. Hætt. Fáir. Fáir. Heil. Heil. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Sammála. Sammála. Tungl. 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 Gröf. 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 Beint. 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 Miðja. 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 Ég. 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 Langt. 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 Umdæmi. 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 Snjallt. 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 Reikistjarna. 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 Vegabréf. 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 Tungl. Tungl. Gröf. Gröf. Beint. Beint.
Media. Media. Ég. Ég. Langt. Langt. Umdæmi. Umdæmi. Snjallt. Snjallt. Reikistjarna. Reikistjarna. Vegabréf. Vegabréf. Rúm. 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 Nap. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sögulega. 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 Járnbraut. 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 Málið. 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 Blár. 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 Elda. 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 Rafmaks. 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 Markmið. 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 Rúm. Rúm. Nafn. Nafn. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sögulega. Sögulega. Járnbraut. Járnbraut. Málið. Málið. Blár. Blár. Elda. Elda. Rafmaks. Rafmaks. Markmið. Markmið. Dagatal.
Dagatal. Dagatal. Dagatal. Guð. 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 Ferð. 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 Hjarta. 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 Afsökun. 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 Bókasafn. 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 Horn. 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 Fyndið. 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 Sett. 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 Dagatal. Dagatal. Bí. Bí. Guð. Guð. Ferð. Ferð. Hjarta. Hjarta. Afsökun. Afsökun. Bókasafn. Bókasafn. Horn. Horn. Fyndið. Fyndið. Sett. Sett. Þörf. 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 Morgun. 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 Brut. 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 Takk. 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 Takk.
Súpa. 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 Dæmi. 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 Steikja. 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 Fátækur. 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 Undarlegt. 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 Þörf. Þörf. Morgun. Morgun. Brut. Brut. Takk. Takk. Súpa. Súpa. Dæmi. Dæmi. Steikja. Steikja. Fátækur. Fátækur. Undarlegt. Undarlegt. Vel. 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 Hlaupari. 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 Þjótt. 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 Þoka. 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 Ofbeldi. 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 Annar. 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 Fullur. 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 Frægur. Frægur. Frægur.
Frægur. Eigandi. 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 Veikur. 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 Vel. Vel. Hlaupari. Hlaupari. Þjótt. Þjótt. Þoka. Þoka. Ofbeldi. Ofbeldi. Annar. Annar. Fullur. Fullur. Frægur. Frægur. Eigandi. Eigandi. Veikur. Veikur. Stuttermabolur. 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 Aðal. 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 Sem. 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 Höfuðborg. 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 Listamaður. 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 Hjálm. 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 Hávaði. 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 Picking. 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 Hi. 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 Villtur. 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 Stuttermabolur. Stuttermabolur. Aðal. Aðal. Sem. Sem.
Höfuðborg. Höfuðborg. Listamaður. Listamaður. Hjálm. Hjálm. Ávaði. Ávaði. Bygging. Bygging. Hæ. Hæ. Viltur. Viltur. Sjálfboðaliði. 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 Mála. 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 Hestur. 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 Og. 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 Örugt. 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 Sár. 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 Blæs. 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 Ski. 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 Ráðgáta. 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 Hættulegt. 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 Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Mála. Mála. Hestur. Hestur. Og. Og. Örugt. Örugt. Sár. Sár. Blæs. Blæs. Ský. Ský. Ráðgáta. Ráðgáta. Hættulegt. Hættulegt.